Komisaun F Parlamentu Nasionál halo fiskalizasaun ba Ospitál Nasionál. Relasiona ho problema kona-ba mákina CT scan ne'ebé antes ne'e Doutór Rui Maria de Araújo fó sai iha grande entrevista GMN TV iha loron 12 fulan Dezembru katak servisu iha Ospitál Nasionál liuliu mákina CT scan ne'ebé la funsiona hodi difikulta médiku sira atu halo diagnóstiku ba pasiente sira-nia moras. Nune'e iha loron 17 fulan Dezembru ne'e, Komisaun F Parlamentu Nasionál ne'ebé trata asuntu saúde, seguransa sosiál no igualdade jéneru, halo fiskalizasaun urjente ba Ospitál Nasionál Guido Valadares, hodi haree direta kondisaun mákina CT scan ne'e. Iha 14 de dezembro, mai haree direta katak kondisaun ne'e, klaru katak avaria, aat duni ka, ou sei hala'o hela be, nia servisu hodi atende be ba pasiente sira. I ohin iha Parlamentu Nasionál, kontinua levanta, katak kondisaun CT scan la funsiona, iha pasiente barak ne'ebé mak pendente. Entaun, ho situasaun ida-ne'e, nu'udar Prezidente Komisaun F, konvoka vizita fiskalizasaun urjente mai iha Ospitál Nasionál Guido Valadares, i ami fokus liu ba iha fatin radiolojia ninian, liuliu ba iha CT scan, atu haree katak CT, para hotu-hotu bele hatene katak situasaun ka kondisaun CT scan ne'e funsiona di'ak hela ka ou lae. Mas na realidade informasaun la iha diferensas, la iha diferensas, só informasaun ne'ebé mak ha'u foti iha Parlamentu, i hatudu katak CT scan halo hela servisu, atende hela pasiente sira, maske kondisaun CT scan ne'e rasik, hanesan ohin tékniku sira, doutór sira esplika katak ninia tali koriu maka besik atu kotu ka ameasa ba iha mákina CT scan ne'e rasik. Diretór Apoiu Servisu Diagnóstiku no Terapéutiku hateten, mákina CT scan ne'e sai asuntu nivel altu no membru Parlamentu Nasionál uza asuntu ne'e sai argumentu polítiku. Diretór ne'e afirma mákina ne'e úniku ne'ebé Ospitál Nasionál iha, no klasifika ba ekipamentu sofistikadu tanba tinan hitu ona. Atu esklarese teknikamente ba povu em geral, ba ita-boot sira hotu, katak mákina ne'e detekta katak nia polivi tali korea ne'e mak atu iha problema uitoan, ou iha sinál ona atu kotu. Ho nune'e, ami deside hamutuk atu fó de'it, halo de'it ba pasiente sira ne'ebé ho kategoria muito urgente ou life threatening. Pasiente sira ne'ebé, por ezemplu, ema ida, pasiente ida monu ho emorajia iha ulun, pankada iha ulun, ne'ebé nia to'o mai ospitál ho nia la sadar. Entaun kazu sira-ne'e mak urjente duni para atu halo CT scan, ne'e ka? Tanba ohin hanesan inísiu ha'u dehan, mákina ne'e sofistikadu tebes. Úniku ne'ebé mak ita, ita tenke kuidadu. I nia folin ne'e por volta 1,5 ou 2 milhões. Ne'e kuandu aat ita paradu totál. Problema mákina CT scan ne'ebé nia tali korea besik kotu, kada loron atende de'it pasiente husi na'in-neen to'o na'in-ualu tuir tipu moras. Daudaun ne'e Ospitál Nasionál halo ona prosesu aprovizionamentu hodi sosa tali korea foun mákina CT scan nian husi nasaun Singapura ho orsamentu 17.000. Dilma Suzeti, GMN.